Saluton kaj bonvenon al nia tria Zamenhofa medito sur la vortoj de la unua kongresa parolado en Bologna ĉe Maro 1905. Mi legos el paĝo 361, sed kompreneble vi povas trovi la saman tekston en multaj aliaj lokoj, ne nur en la volumo fizika aŭ vita. Do, ĉi tiuj vortoj estas tre famaj. Kaj valoras la penon, mi pensas, kun mediti sur ili. Sankta estas por ni la hodiaŭa tago. Modesta estas nia kunveno. La mondo ekstera ne multe scias pri ĝi. Kaj la vortoj, kiuj estas parolataj en nia kunveno, ne flugos telegrafe al ĉiuj urboj kaj urbetoj de la mondo. Ne kunvenis regn-estroj, nek ministroj, por ŝanĝi la politikan karton de la mondo. Ne brilas luxai vestoi cae multego da imponantai ordenoi en nia salono. Ne bruas pafilegoi circa la modesta domo en ciu ni trovigias. Do, sufficias por mediti. Char post la danco al scienzeminentulo e la ministro, alla urbestraro, Zamenhof diras che la conveno estas modesta. Chi al gi? Estus modesta facte, se estas tiam da eminentulo iau la favoro della lingua venas de tiam da homoi. Char, fin fine, la grava parto della conveno estas la bruo en l'extera mondo. Ciar la favoro della ministro ne signifas che li venis. Ne convenis con la stat estroi au regn estroi. Por shangi la politica in carton della mondo, tio memorigas al mi la conveno in Iui ocaso acasis post la grandai militoi en la Europa historio, la grandai congressoi. Exemple, la congresso de Vieno. Se Zamenhof diras, ne estas nur gravuloi, ne estas la gravuloi, la gravai homoi. La modesta domo, kaj fakte la teatro estas sufiĉe modesta. Mi estis tie dum la Universala Kongreso en Lillo. Estis tre interesa momento, tre kortuŝa ankaŭ, kiam oni legis, laŭtlegis ĉi tiun paroladon en la loko, kiam ĝi originale estis legita. Do, la gravezzo estas en la partoprenantoj. Do, tio estas interesa contrasto laŭ mi. Ĉar ŝanĝas tuj la focuson nia cara Zamenhof. Kai la shangio estis tre forta, char la paragrafo comencigas per la vortoi sancta estas por ni la hodiaŭa tago. Estas ni. La samideanoi estas ni. Estas grupo kun identezzo. Kai la tuta afero esta sancta, dobe benata de Dio. Dio estas forta afero. Kai partoprenante alla virtuala i congressoi, al vecchi, alla virtuala congresso, all'aliera in contigio esperantista e
ekte la kuvime epoko. Ni vere starigas al mi la demandon. Ĉu por ni tiuj momentoj estas, ne diru, laike tiel gravaj kiel por la pioniroj kaj aparte por Zamenhof? Kaj se ne, kial? Ni starigu al ni la demandon: kion oni povas fari por meti la esperantajn momentojn en la giustan vojon laŭ niaj aspiroj kaj deziroj? Bone, mi denove dankas vin kaj pardon petas pro la fuŝoj. Mi ne komprenas, kio okazas kun mia pendigilo de la telefono, sed mi klopodos solvi. Kai salutas vin denove, gis morgao, kai antauen sen fine.